гыцци, цӕмӕн ныхъхъус дӕн, гъей? Мӕ саулагъз дзыкку цӕмӕн фӕхалас, ей? Цӕмӕн фӕцыди сӕ хуыз мӕ рустӕн, ей? Цы кӕнон, зӕрдӕ нӕ быхсы сау мастӕй? Цӕмӕн фӕцыди сӕ хуыз мӕ рустӕн, ей? Цы кӕнон, зӕрдӕ нӕ быхсы сау мастӕй? Мӕ развӕндагыл цы стъалы сыгъди, ей? Бӕрзонд арвӕй мӕм цы стъалы хъазыд, Уый фарон уалдзӕг ӕрбайсӕфт гыцци. Мӕ сӕр уӕд ысурс, мӕ сӕр уӕд разылд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕхӕрмӕ хатын, Кӕнын мӕ сагъӕс мӕйрухс ӕхсӕвтӕн. Цы кӕнон, гыцци, кӕнын дзӕгъӕлтӕ, Мӕ зӕрдӕ адих цыргъ карды цӕфӕй. Цы кӕнон, гыцци, кӕнын дзӕгъӕлтӕ, Мӕ зӕрдӕ адих цыргъ карды цӕфӕй. Фӕлӕ йын уӕддӕр йӕ зӕлдаг фынтӕй Куы фенон искуы кӕйдӕр фӕрсадӕй, Куы мӕ фӕсайой кӕддӕры фӕндтӕ, Тӕрсын ӕз уымӕй, тӕрсын фӕлтауӕй. Куы мӕ фӕсайой кӕддӕры фӕндтӕ, Тӕрсын ӕз уымӕй, тӕрсын фӕлтауӕй. Бирӕ хорз ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъӕн ис сылгоймаджы тыххӕй. Ӕмӕ куыд амонджын у, сӕ рӕвдыд цӕстӕнгасӕй амонджын цы нӕлгоймаг свӕййы, уый. Нӕлгоймаг тыхджын у, фӕлӕ сылгоймаг, кӕлӕнгӕнӕг сылгоймаг йӕ зонгуытыл ӕрлӕууын кӕны. Сылгоймаг, ды дӕ нӕлгоймагӕн йӕ ныййарӕг, ды йын радтай цард. Сылгоймаг, ды дӕ нӕлгоймагӕн йӕ цардӕмбал, йӕ фӕдисон, йӕ цин ӕмӕ зыны дӕр йӕ фарсмӕ лӕууӕг. Сылгоймаг, дӕу нӕлгоймаг уыны хойы, хъӕбулы, йӕ уарзон чызджы хуызы. Сылгоймӕгты дунеон бон ыстӕм мартӕн ис йӕхи сӕрмагонд бынат. Уый у иууыл рухсдӕр ӕмӕ иууыл цинӕйдзагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, кӕцыйы бирӕ азты дӕргъы нысан кӕны ӕгас дуне. Уалдзӕгимӕ уый ӕрцӕуы алы хӕдзармӕ, алы бинонтӕм дӕр иууыл бӕрзонддӕр ӕмӕ уӕздандӕр ӕнкъарӕнтимӕ. Сылгоймаджы кой кӕнгӕ махӕн, нӕлгоймӕгтӕн, нӕ цӕстытыл фыццаджыдӕр ауайы мады, царды рухсмӕ нӕ чи ракодта, уый фӕлгонц. Нӕ цӕстытыл ауайынц нӕ хотӕ ӕмӕ цардӕмбӕлттӕ, нӕ сылгоймаг хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Ӕнӕ сылгоймаг цард уыдаид къахыр, нӕ йын уыдаид мидис ӕмӕ нысан. Уӕд хур афтӕ нӕ тавид ӕмӕ нӕ рӕвдыдтаид нӕлгоймаджы. Афтӕ тыхджын ӕмӕ ныфс хаст нӕ уыдаид, ӕнӕ сылгоймаг нӕ бафӕрӕзтаид дугтӕ ӕмӕ фӕлдурӕджджын рӕстӕджы карз фӕлварӕнтӕн. Бирӕ дзурӕн ис ирон сылгоймаджы тыххӕй. Уыдон цы зын ӕмӕ уыимӕ цы ӕхсарджын фӕндӕгтыл фӕцыдысты, сӕ бартӕ райсыныл куыд тох кодтой, уый ирдӕй зыны ирон сылгоймӕгты цард ӕмӕ сгуыхтдзинӕдты. Раджы кӕддӕр амазонкӕтӕ нӕлгоймӕгты ӕмсӕр уыдысты. Сӕ цард, сӕ бартӕ хъахъхъӕдтой уарт ӕмӕ рдынӕй. Сылгоймаджы зонд, йӕ хъару ӕмӕ арӕхстдзинад ирдӕй зыны Нарты кадджыты дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн Нарты Сатана. Мангултӕ Цӕгат Кавказы быдырты Аланты куы басастой, уӕд сылгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтимӕ иумӕ цыдысты знаджы ныхмӕ ӕмӕ-иу самадтой карз тох. Хъахъхъӕдтой сӕ зӕхх, сӕ исбон. Хетӕгкаты Къоста дӕр йӕ очерк Особайы афтӕ фыста: Куыддӕр-иу фӕзындис сылгоймаг, тугкалды рӕстӕджы, афтӕ-иу се ппӕт дӕр фӕйнӕрдӕм алӕууыдысты. Сӕ тугӕйдзаг кӕрдтӕ-иу кӕрддзӕмты нытътъыстой. Йӕ ахӕм стыр тых уыдис сылгоймагӕн. Октябры революцийы, стӕй мидхӕсты азты дӕр ирон сылгоймӕгтӕ дӕсгӕйттӕй, сӕдӕгӕйттӕй архайдтой революцийы фӕуӕлахизы сӕрыл тохты. Октябры революци фӕуӕлахиз ӕмӕ советон хицауад алы рӕтты куы рфидар, уӕд ирон сылгоймӕгтӕ систы нӕлгоймӕгты ӕмбар. Ног цард аразджытӕ. Колхозон быдырты, заводты, фабрикты зӕрдиагӕй чи куыста, уыдон уыдысты дӕсгай минтӕ. Уыдон сӕ хъӕбатыр куыстӕй стыр кад ӕмӕ ном скодтой ирон сылгоймагӕн. Ӕниу ахуырад ӕмӕ зонады алы фадгуыты цы намысджын ирон сылгоймӕгтӕ кусынц, уыдон та ирон сылгоймӕгтӕ систы филологтӕ, математиктӕ, биологтӕ, историктӕ, техникон зонӕдты дӕснытӕ. Ирон сылгоймӕгтӕ, филологон зонӕдты доктортӕ, историон зонӕдты доктортӕ, медицинон зонӕдты доктортӕ, профессортӕ. Нӕ ирон фысджыты хсӕн бирӕ ис курдиатджын сылгоймаг фысджытӕ дӕр. Уӕдӕ нӕ ирон сылгоймӕгтӕн иууыл зындӕр уыдис сценӕмӕ рахизын. Фыццаг хатт ирон чызджытӕй сценӕмӕ рахызт Рӕмонты Зинӕ. Гӕздӕнты Аврорӕ та Дзӕуӕджыхъӕуы гимназ каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд балеты дӕсныйад ӕмӕ ссис дӕсны балеринӕ. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты азты дӕр ирон сылгоймӕгтӕ цы хсар, цы хъару равдыстой, уый ӕнусты мысинаг хъуыддаг у. Райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд уӕвгӕйӕ ирон сылгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтимӕ иумӕ карз тох самадтой знаджы ныхмӕ фронты алы фадгуыты дӕр. Уыдон уыдысты медицинон кусджытӕ, дӕлхӕйтты командиртӕ, снайпертӕ, развӕдсгарджытӕ, рӕнхъон хӕстонтӕ, партизантӕ. Хӕст цы бон райдыдта, уыцы бон Иры зӕххӕй ацыд 1000 сылгоймагӕй фылдӕр. Цӕвиттон, хӕсты фыццаг бон капитан Сӕлбиты Верӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ радта йӕ ӕртӕ хъӕбулы, йӕхӕдӕг ацыд фронтмӕ. Уӕдӕ бирӕ сты, ирон адӕмӕн кадмӕ ном чи скодта, уыцы ӕхсарджын сылгоймӕгтӕ. Сылгоймаг кӕддӕриддӕр уыд царды фидауц, цардаразӕг ӕмӕ йӕ дарддӕргӕнӕг, куыд мад хъомылгӕнӕг, хо ӕмӕ цардӕмбал, сылгоймаг хӕдзары ӕфсин ӕмӕ къонайы ардхъахъхъӕнӕг, бинонтӕ ӕмӕ мыггаджы кад ӕмӕ ном бӕрзондгӕнӕг ӕмӕ бӕрзондхӕссӕг. Ацы уалдзыгон бӕрӕгбон ӕппӕт Иры сылгоймӕгтӕн нӕ цӕст уарзы ӕнӕниздзинад ӕнӕмаст цард. Уӕ абонӕй уӕ сом хуыздӕр кӕнӕд. Чызг сабитӕ рӕсугъд арвы бын хъӕлдзӕгӕй рӕзӕд. Чындздзон чызджытӕ хорз амӕндтӕ ссарӕд, ӕмӕ мад сылгоймӕгтӕ та сӕ кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕст уӕд. Нӕ зынаргъ ӕмӕ кадджын сылгоймӕгтӕ, уе ппӕт дӕр амонджын ут, ӕмӕ уӕ бӕрӕгбӕттӕ ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй цӕуӕнт. Цардаразӕг сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгты уарзут, мах амондӕн Иры зӕххыл сахъ хъӕбулты арут. Куыдфӕнды ма уа, махӕн нӕлгоймӕгтӕн сылгоймӕгтӕ сты уникалон, ӕвӕлхатт. Уый сын ӕрдзӕй лӕвӕрд у. Уыдон хайджын сты цард чи рӕсугъд кӕны, бирӕ ахӕм миниуджытӕй. Зонынц ӕнувыдӕй уарзын, тауынц хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ, дисы нӕ ппарынц се гӕрон фантазийӕ. Бирӕ хорз ныхӕстӕ загъдӕуӕд ирон мады тыххӕй дӕр. Аргъ ӕмӕ йын кад кӕнынц. Скодтой йыл зарджытӕ дӕр, фӕлӕ мадӕн йӕ лӕггад уӕддӕр ничима бафыста. Уӕлахиз уӕд кӕддӕриддӕр ирон мад. Фыццаг рады ӕстӕм мартмӕ хонын ӕз мӕ мады, Хъӕр кӕнын мӕ фыццаг уарзтмӕ, чи дӕн нӕ дӕу царды. Иу лӕггагӕн мады лӕггад, уый фӕстӕ та уарзон, Ахӕм ныхас уыдон аккаг, ацу ӕмӕ базон. Мады арфӕ, мады рӕвдад, ницӕмӕ ис барӕн, Фыццаг уарзт у арвы ӕрттывд, уымӕн дӕр нӕй арӕн. Дунейы хӕрзтӕн сӕ диссагдӕр мад, Цардӕн йӕ цин уый, цардӕн йӕ ад. Мадӕн йӕ уарзтӕй у зӕрдӕ бӕрзонд, Мады фӕлмӕн уарзт нӕ кӕны зӕронд. Мадӕн йӕ уарзтӕй у зӕрдӕ бӕрзонд, Мады фӕлмӕн уарзт нӕ кӕны зӕронд. Рагбонтӕ арӕх ӕрбайхъусын ӕз Царды уылӕнтимӕ мады хъӕлӕс. Мад цыма раджы куыд уыди кӕддӕр, Афтӕ мӕм дзуры, фӕдзӕхсы цыдӕр. Мад цыма раджы куыд уыди кӕддӕр, Афтӕ мӕм дзуры, фӕдзӕхсы цыдӕр. Амондӕй исчи уыди кӕд ӕххӕст, Мады рӕвдыдӕй, уӕд мадӕй ӕрмӕст. Йе сырд йӕ бахудтӕй схъарм вӕййы дур, Йе схуысты ныхасӕй дӕр ракӕсы хур. Йе сырд йӕ бахудтӕй схъарм вӕййы дур, Йе схуысты ныхасӕй дӕр ракӕсы хур. Хъӕугӕрон федтон нӕудзар хӕхты раз, Фӕндагмӕ хӕстӕг гуыбыр хуызы бӕлас. Уый кӕд мӕ мад у, миййаг кӕд тыхсы, Уарзон хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый кӕд мӕ мад у, миййаг кӕд тыхсы, Уарзон хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уарзон хъӕбулмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы.